Wula. Na. Di salo yuli hariya ka a yuli. N yuli Abubakar Mohammed. Ok, n ba Abukar. N nyɛ Abukar bee Mohammed? Mani nyɛ Abukar. N ŋuna n ba n ku nya ka chɛ n gba ba yuli. So n den bɔhim ya mi a mali paɣa? Naawuni saɣim mala. Paɣaba ala ka a mali? Zaɣ yino. Ya ŋɔ paɣaba bee Dagbaŋ ŋɔ paɣaba Ni nyɔŋ ni paɣaba, banim mi doo gbɔbbo. Man ni mi shɛli nyɛla ti nyɛla buyi. So ti ni nyɛ buyi maa, musulinim bela bɛ ko ka che bɛn chani asɔri ka bɛ gba dini be di kɔŋko. So ti musulinima, musulinsi n-ti wuhi nti gbubi nti paɣi bɛ shɛm. Shɛba tooi mali yiko n-tooi gbubi bɛ paɣiba lala, ka shɛba mi ka yiko ka ku gbubi ba bɛ yiko tarigi ni nyɛ shɛli. Bɛn mi gba chani asɔri, bɛ gba daadiini ni wuhi ba ni bɛ gbibimi bɛ paɣiba shɛm, lala ka bɛ gba gbubi ba. So.